¿Cómo hizo, Bruno? ¿La siesta? ¿Quién? ¿Mateo, Mayra o Sabrina? Mayra, ¿cómo hizo? A ver. Cuando vos viniste, Mayra, ¿cómo estaba durmiendo? ¿Qué hacía? ¿Así estaba durmiendo? ¿Cómo dormía? ¿Cómo dormía? ¿Así? ¿Cómo? No, Mateo, deja ahí. Dame acá. Mateo, ¿cómo dormía, bebé? ¿Cómo dormía, Bruno? Sabrina, tiene una cosa en la boca y no me quiere dar. Bruno, ¿cómo dormía Mayra? Cerró, boluda. ¿Eh? Bruno. ¿Así dormía? Así, mira. ¿Cómo dormía? ¿Cómo, bebé? Cuando vino... Bueno, sí, Mayra, ¿estaba durmiendo? ¿Cómo dormía, mi amor? Decirle Ahora vamos a salía dormir la mejor. siesta. Ahora vamos a dormir la siesta, vos y yo, ¿sí? ¿Querés? ¿Vamos a hacer la noni? ¿Qué vas a hacer? La noni. ¿Vamos a hacer la noni así? ¿Cómo? ¿Por qué ese ruido? ¿Y por qué está roncando? Hace... ¿Cómo hace ruido? ¿Papá duerme así? ¿Papá hace ruido? ¿Papá hace? ¿Papá hace así? Capaz que lo ve el padre dormir. ¿Qué hace? ¿Papá está trabajando? ¿Está durmiendo también? ¿Y mamá está en el banco? Bruno, ¿cómo dormiste? ¿Mamá está en el banco? ¡Ay, Dios! ¿Dónde está mamá? ¿En el banco? ¿Está en la cama durmiendo? No está en la cama durmiendo, mamá. Está trabajando en el banco. Está trabajando en el banco. Iba preocupada esta mujer. ¿Por qué? No, se llamó, me parece. Bruno, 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 No, dale mapuchito, dale. ¿vas a dormir? Bruno, Tenés tu... ¿por qué llora Mateo, Bruno? ¿Qué le pasó? ¿Qué, mi amor? No tenés que ser así, mírame. Tienes que cambiarte el pañal, Mateo. A ver, quita tu color. ¿Qué te hace la cabeza, Mateo? Las 11. Tienes que cambiarte el pañal. No tienes que ser así, te están cambiando el pañal nomás, Mateo. Después está todo paspado. Y es peor. Escúchame cuando te hablo. Después es peor cuando estás paspado. Antes no le hice nada. Yo le sentí con caca y lo cambié nada más. ¿Te vas a dormir? Ahora cuando comemos, después te voy a hacer la noni. ¿A dónde? ¿Vamos a hacer la noni? ¿Sí? ¿Sí? No está. ¿Se fue a trabajar? Fue a trabajar. ¿Y mamá se fue al banco? ¿Mamá se fue al banco? ¿Mamá? ¿Querés comer banana? ¿Querés? No se está haciendo el lindo. ¿Querés banana? Bueno. Ay, Dios, qué expresivo, ¿qué es? La nona te pegó. ¿Tiene un sueño? ¿Te pegó la nona? ¿Eh? ¿Y el abuelo? ¿Dónde está el abuelo? ¿Eh? Mateo, Bruno,
Bruno, Sí, mi hijo, sí. ¿querés comer banana? Bruno, ¿y el abuelo? ¿Se fue a comer? ¿Ya comió bien, Manuel? ¿Se fue a dormir? ¿No está? Un plato entero. ¿Eh? Aprovechen a grandes amores. Bruno, ¿y mamá? ¿Se fue a trabajar? Mirá. ¡Banana! Rica. Ay, ¿cómo te gusta banana? ¡Banana! ¿Cómo te gusta? Te voy a dar la mitad y después la mitad, ¿sí? Ahí está, qué rico. Yo quiero, Sí, otro, yo No, quiero. no, A mí dame, no, dame. No, es de Bruno. Dame, No. a ver, dame. La banana, Bruno. El otro día dijo, le di la mitad a él y la otra mitad, dame por Mateo. Dale a Mateo dale. Mateo. No, ya comió Mateo. Mateo. Está comiendo Mateo. Mateo dice. De acá. Ay, Mateo está comiendo ya. Qué Qué rico. noble que va a ser Katy. Mateo dijo el otro día que quería. Mate, le dije. Mate. Te quería la mitad, Mateo. ¿Me das la mitad? Pero bueno, si puedo comer todo yo, mejor. Me la da. Mi vida. Así que mamá se fue a trabajar. Toma. Y va. ¿Se fue a trabajar? banco? A banco. ¿En el banco trabaja mamá? Mamá no vino todavía. Mamá se fue a trabajar en el banco. Se fue en el coche. Coche. Sí, Bruno. Déjalo que coma. Mayra se fue a la escuela. Yo me estaba preparando. Cala. Yo me estaba preparando. Déjalo que coma. Estás re conversador, ¿no? ¿La nona cocinó la comida hoy? Sí. La papa hizo la nona. muy bien, Mamá, deja que coma. No le Espera, pregunté espera. nada. ¿La nona cocinó? Una nona cocinó. niña, Katy, vos vieras el churrasco que comía. Sí. Me dice, ¿viste? ¿Vos hiciste un churrasco aparte? Sí. Está rico, ¿no? Sí, 20 pesos vale. Un churrasquito aparte. Le gusta. ¿La nona cocinó hoy? Así te tendrías que comprar vos para ¿Y andar. Mayra está durmiendo? Pero no, mira aquí. Quiero la de igual de ¿Te ella. gusta más ancho? Sí, Katy. La punta Pero probá, a ver. No, espera. ¿Cómo te queda? Ya que también tu media, Pero no me voy a sacar nunca, Lisa. Actúa. Porque mira que es grande. Y saco, Katy, la media. No, pero si media no puedes poner. No, pero... Tienes que ponerme. A ver. No, pero media fina acá. Pedile prestado, pedile prestado. Cada vez que voy a la barra ya me mojo. Ahí te va a prestar. Vida. Muy bien. Quiero comprar una bolita para mañana. 150. Prestale, Bruno, prestale. Lástima, Katy, de la punta por Muy bien, qué bueno, muy bien. Sos muy bueno. Juno, contame. ¿Y tu mamá se fue a trabajar al banco? ¿Y papá? ¿Eh? Toma. Papá, ¿dónde está papá? La verdad que no sé si no te entras en media. Se cansó. No, Katy. ¿Dónde está papá? Me queda acá. Con la media fina. ¿No sabes? Divino. No me aprieta, Katy. ¿Papá está trabajando allá en Capital? No tengo que comer Si loco. total con semejante inundación no vas a andar tampoco. ¿Eh? ¿Se fue a trabajar mamá al banco? Banco. ¿Y cosa? ¿Y nada, Mayra? Mayra se fue a la escuela. 38. ¿Y papá? Me aprieta, Katy. ¿Dónde está papá? Me aprieta para ¿Y acá. la abuela Elba? La ¿Qué abuela. más tenés problema vos? No, ¿Cuál mamá tenés no más está. problema vos? ¿Y papá? Tampoco. Yo por el Juanete, mirá. Pero yo ni lo Papá y siento. mamá no están. Pero Katy me va bien. No me aprieta. Sí, en Y blanco. el otro es... Se le cayó la banana. ¿Qué? Se le cayó la banana. ¿Dónde le cayó? No le dé más. ¿Toda? Espera que tengo que mandar la foto. ¿Toda se cayó? Si le damos Se cae. manzana, le damos manzana. Bueno, listo, no hay más Diana. Ah, acá, mirá. Ay, perdóname. Perdóname, mi amor.
No, esta no, ahí come esa, ya se cayó. ¿La banana, Bruno? Vamos ahora a San Fernando. Fue primicia de Crónica de la Televisión. Noche de terror para un ex fiscal. Entraron a robar en su casa y golpearon a su familia. Bruno, anda a dormir. Anda a dormir. Obligaron a venir hasta acá, hasta mi casa, donde vivimos, donde yo lo vi llevado con 3 personas apuntando en la cabeza con arma de fuego. No tuve opción más que abrir la puerta, entraron a los golpes, pegando y pidiendo dinero.